Sábadu fin de semana ne'e, Eskola Téknika Informátika Dili selebra aniversáriu ba dala 15, no mós fundadór klibur matadalan ECTI, Abel da Costa Freitas Ximenes, iha Fomento Dili. Prezidente Fundasaun Klibur Matadalan, atuál reitór IOB, hatete, durante tinan 15, Eskola Téknika Informátika Dili prodús ona estudante barak ne'ebé kontribui ona ba dezenvolvimentu nasionál. Dia 30 de abril, tinan-tinan, ita halo selebrasaun ECTI nia aniversáriu. ECTI ita liu tinan 15 ona. Tempu ne'ebé mak la'ós badak, tempu ne'ebé mak la'ós fasil. Ha'u de'it ezemplu, kuandu ami hamutuk harii ECTI, ha'u sei nurak tebetebes. Ha'u foin kaben, ha'u foin halo hotu ha'u-nia mestradu, ha'u sei foin fila fali mai. I liu ona tempu tinan 15 i dezenvolvimentu ne'ebé mak barak tebes. Ita hahú iha Akadiru Huu, ne'e ka? Depois ita kontinua dezenvolve, ita mai harii kampus ida-ne'e. Primeiru ho edifísiu ki'ikoan oan rua iha ne'e, depois neineik-neineik, maka ita halo boot. Ao mesmo tempo, ita hamosu ECTI, ita mós loke iha Maliana, iha mós Baucau, iha mós iha Ate Lari. Entaun ita-boot sira la'ós mesak, ita iha eskola haat ne'ebé mak hanesan ho ECTI Dili. Iha Maliana, ita iha ECTI Maliana. Iha Baucau, ita iha ECTI Baucau, no mós iha Ate Lari, ita iha ETP Ate. Estudante barak tebes ona mak liuhusi ECTI, liuliu ECTI Dili ne'e. Ita-nia estudante sira-ne'e agora barak mak akaba ona, barak kontinua fali ba IOB, barak mak agora servisu ona i barak mak agora kontinua ba lisensiatura i doutoramentu. Iha fatin hanesan, Diretór ECTI Dili hatete, ho aniversáriu ECTI Dili ba tinan ne'e, atu garante kualidade edukasaun ne'ebé di'ak liu ba estudante sira iha territóriu nasionál. Sin, iha esperansa boot katak ba oin ne'e, oinsá mak ita bele garante kualidade edukasaun ne'e, ita bele promove, hanorin ita-nia estudante sira-ne'e ba oferese kualidade edukasaun ida ne'ebé maka di'ak liu i mellora liu ba ita-nia estudante. Em termos de realizasaun atividade ne'ebé maka ami realiza hodi komemora loron aniversáriu ECTI Dili nian maka iha sertame, fashion show, poema, debate públiku, diskursu públiku, múzika ho xadrez. Di'ak, señór. Ita bele fó mensajen ka motivadór ba estudante sira? Ha'u nafatin alerta ba estudante katak nafatin badinas, estuda, oinsá mak hodi promove ita-nia an ba iha futuru oin mai. Tanba nasaun agora presiza ema matenek, nune'e husu ba alin estudante sira para atu estuda di'ak liután, esforsu nune'e bele sai ema ne'ebé maka aban-bainrua ema uza iha futuru oin mai. Aleinde selebra aniversáriu Eskola Téknika Informátika, realiza atividade sira mak hanesan sertame, fashion show, poema, debate públiku, diskursu públiku, múzika no xadrez. Iha ámbitu selebrasaun aniversáriu ECTI ne'e, komisaun organizadora fahe mós prémiu ba manán-na'in sira, fahe mós sertifikadu ba manán sira, diskursu públiku, no mós atividade seluk tan.